Na thilgon phattheiboh din Pakai japen, chuteng na gon chan lolhing ding ahi. Tuni phat ahin, sopi naote ni, Songminlun, chuteng ahile Thangminhao, Pakai Pathen in lolhinna pe lhonin, leiset themjilna ahin nei lhon a pat tuni chan geijin Pakai jin puijin, tuni phat na Pakai phattheibohna, khosung le houbung, gamsung chule insung in iga mu thei jal uvin, hitobang phat chansah Pakai Pathen chu loupina peu hite. Alekha simna lhon a hahsatna tamtah ahin pal lhon jong um intin, hiche ho jouse chu Pakai jin hiche von hahsatna gentheina von jouse chu kipana a ahin le ahi ti chu akimu in. Numei nao nei ding jong chu nao nei natna thoh pumpum a nao ahin nei ahin, hinlah nao mel ahin mu teng ule anatna jouse asuhmil bang ahi. Hiche gimna von ahilouleh hiche von hahsatna jouse kithohna von chu Pakai jin tuni a hi kipana akhelpeh ahi jal in, Pakai Pathen avel in thangvah u hitin. Hitobang chun lam chom chom a Pathen in chulai insung ahin, phatthei abohna ho hi kamu in, alangkhat kit na chun chulai insung hi kamu chan gei hin kisei ngai tah ahiuvin, inneipa le inneinu ahin, chuteng le naote cheng ahiuvin, thanom tah a incheng, kipah tah a incheng ahiuvin. Hitobang a chun Pathen lam jong hi nasatah in abel uve ti hi kamu in. Kaga seidoh nom chu hi ahile, Pathen phattheibohna hi Bible in ama gingte dinga akoi ahi ti chu ahi. Hiche jeh chun chulai insung jong hi tuni chan gei hiche level a galhun theina diuva naote nin jong ichan geija genthei hahsa chu apal diu ham ti hi akimu pon. Mi tamtah in hausat ding, service mu ding, ahilouva ahile phattheina jat chom chom a phattheina chan ding hi akigel in, Job hausatna jong chu ipachat diu tahsan umin, hinla Job in masanga ahausatna sanga hausatna le phattheina double achan theina dinga gentheina ahin pal ding hu mi tamtah in kipal ngam lou ahi ti chu ahi. Hitobanga chu mihem phattheina ho le lolhinna ho hi ochat umtah ahi chu ahi. Hetlouva ichan gei phattheina achan theina dinga genthei hahsatna chu akibotpi ham ti chu akimu in. Psalm number 30, chang 11 a jong chu David jong hin hetlouva gentheina tamtah gimna von chu akivon ding tahsan umin. Chapang cha ahi a chun Goliath toh kidinte ding ahin, athusima Bible hi ivet teng le ima chu kibehseh a kisei lou ahi. Pakai jah a kisonna jengse chu kisei in, ahinla igel diu khat chu David in Goliath akidintepi dinga genthei hahsatna, tijatna jong ahilouleh kisonlelna jong ichan gei ham mihem hina a chu anei ding ahi. Hinla hiche gimna von jouse chu Goliath atha a hi Pakai in avon chu akhelpi ahi ti chu akimu in. Hahsatna jat chom chom jong chu hiti chun pal inte ti hi akimu in. Hitobang a chun tuni phat na sopi Minlun ahin, Haopu ahin, gentheina thil tamtah apal lhon ding tahsan um in. Hiche jeh a chu Sam bung 30 lam ho hi ivet na ahile chun, hiche kagimna von eikhelpeh jeh a chu ipi kabol ding ham ti chu David hon thupi pen khat a jong anei ahin. Pathen chu kavahchoi jing ding ahi. Kagim gentheina von kipana a eidip jeh a Pakai chu kavahchoi ding ahi ti chu ahi. Phattheina ichan jou teng ahile Pakai chu dalhah ding ahipoi ti jong hi naote ni kaga tilkhouna ahin. Hoilai mun hijongle, itohna a jong hi lhepna tamtah um intin, boina hahsatna jong tamtah um intin, hiche ni chule ikingaina diu chu lolhinna eipeuva Pakai ja chu ikingai diu ahi ti hi iga seidoh nom u ahin. Hichan chu neokhat Pathen thu lama jong kaga tilkhou nomna jal a chu kaga seidoh ahintin. Tuin hiche inao aneo jo Minlun hi, insung miten hin sei bang uvin, toh le tham jeh a tuni phat hin atahsa tah in pang thei hih jongle, kin hi ani gel a dinga hi kibol ahi ti jong chu ahung kikhom mipin ga heu hitin, Pakai Pathen in jong eihetpi tauvin tin. Tun Minlun, chulai hin hung ding sun tin, keiman Pakai koma taona kahin neipeh ding hung hin tin. Chutoh lhonin mipi jong Pakai Pathen ijabolnauvin bonchauvin hung ding u hite. Mipi toh lhona kin ho jong thupi tah a iga nei diu ahi. Pakai Pathen phatna jalin naote ni tuni hin insung min alolhinna lhon, ahamphatna lhon, maicham ho ahin luidoh toh lhonin kin bolna ga nei u hitin. Mit u sing utin, keiman ogin a phatthei taopehna hin nei jing kate. Pakai Pathen, pu ka pau te khanga pat a ka Pathen nangma nahi jingin. Tuni phat in jong, hiche lai muna ka nao u Songminlun Doungel, asopi Thangminhao Doungel amani jong nangin phatthei hin boh in lang. Ahung pen lhah lhon a pat a tuni chan gei na vantil te na puihoisah jing bangin nangman ama khankho lhon in jong hin puihoisah jing in lang. Leiset khang gitlouna le setna thei thil tamtah lah a jong na lamdih ho thei lhonna dingin na vantil te chu lhonpisah jing in tin ka taona ahi. Alhahsamna lhonna le akipal lhuhna thei mun jouse a konin kipal lhon jongle Pakai Pathen nangin hin kai ding jing in lang. Sopi Minlun, Sopi Haopu, amani jong hitobang lolhinna ana peh toh lhonin, amani lolhinna a kona jong Pakai, namin hi lojang thang jing hen lang, nangman atoh atham na lhon, ijakai a phatthei hin boh in, ama khankho lhon jong Pakai nangin thilpi banga ajin kon jongle, navah a chun salvah peh jing in lang, alungthim lhon, angaitona lhon, ijakai hi nangma hung kikum in lang, nangin Pakai angaichat dungjui cheh lhon a, ahinkho pumkei lhon a nangin phatthei boh in tin kataovin ahi. Hiti chun Pakai, tuni a pat tonsot, tonsot geiya dingin, amani a dingin phattheina chu nangin hoipeh in lang, hiche lai muna insung mite ngaicham hin sem u jong, Sopi Minlun le Sopi Haopu a dingin, nangin gimnamtui banga neisanpeh uvin tia, eihuhhingpu Nazareth Jesu mina kin thum ahi.